Bisaya. Oy, si Rosas Pandan pag Bisaya. What? Pagka Ilocano, pamuli na. Oo. Iya, mga gusto na mga tatapos. Okay. Umpisa Pero lang. yan ba, matatapusin mo, sabi mo. Oo, Rosas Pandan, yung pamuli namin, ang hirap eh. Na first ano lang ako. Punggot tindengan man, toyo masasog, agrayo tayo sa jam, panunote man, tinganilingan, oy agra, agrayo tayo sa jam, isip ka dyan karatan, tinganilingan. O, yung ano, Ganun lang. ati ko pong sing-sing, concert yan. Concert. Commander Alibas Bastro. Kinanta namin. Ito yung aming theme song. Kinanta ni Sinto, si anak, si Ready. si anak. Sige ma. Yeah. Go. Ating ko po sing-sing, betong yang tingkukan, amanake iti, kengendo ibatan, sangkang keng sinino, keng metunga kaban, bewalaya iti, kung kamalaya, inisukal inulupo, susukdol king banwa, tigus kung gaman, baboning lamesa, ninumang manakit, nisising kong mana, kalulong puso ko, manginuya keka. Isa lang ang ano naman. Alin ang mali ko? Mekurus kung gama. Icarus. Mekurus. Ayun, mali ako. Mekurus. Icarus ako. Mekurus kung gama. Ayan. Ayan. Mekurus kung